Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Крым ҫурутравне хӳтӗлесе пуҫ хунӑ чӑваш салтакӗсене асӑнса пысӑк палӑк лартма шутланӑ. Ӑна халӗ Владимир Нагорнов скульптор хатӗрлет. Ун патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Тӗрлӗ вӑрҫӑра Крым ҫурутравне хӳтӗлесе вуншар пин чӑваш салтакӗ пуҫ хунӑ. Тахҫанах уҫнӑ асӑну хӑми кӑна аса илтерет вӗсем пирки, урӑх ним те ҫук. Ҫак йӑнӑша тӳрлетес тесе Чӑваш наци конгресӗ тӑрӑшнипе Балаклава хули ҫывӑхӗнче сумлӑ палӑк лартма йышӑннӑ. Монумента ӑҫта вырнаҫтарас пирки вырӑнти пуҫлӑхсемпе сӑмах татнӑ. Вырӑнӗ питӗ хитре, кӑштах ҫӳллӗ вырӑнта, йӗри-тавра ҫул унта, Балаклава йӗри-тавра ӗнтӗ питӗ лайӑх курӑнса тӑмалла пулать вӑл. Ҫул хӗрринче чарӑнсан, чарӑнатӑн, машина лартатӑн, кӑштах утсанах кӗтсе илет анне сӑнарӗ. Ывӑлне кӗтекен хурлӑхлӑ амӑш сӑнарӗ, вӑрҫӑри чӑваш хӗрарӑмӗн кӑмӑл-туйӑмне кӑтартакан палӑк. Скульптура композицине Владимир Нагорнов калӑпланӑ. Кӳлепене тапхӑрӑн-тапхӑрӑн 10 хут пысӑклатса 3 метр ытла ҫӳллӗшне ҫитернӗ. Тӑмран тунӑскерӗн хурӑмне кӑларса гипса куҫарнӑ. Халӗ вара палӑка чултан тӑваҫҫӗ. Ҫак палӑк валли чул шыраса Владимир Порфирьевич Ҫурҫӗр Кавказа ҫитнӗ. 21 тонна таяканскере Карачаево-Черкесси Республикинче тупнӑ. Чӑваш Ене илсе киличчен ӑна 11 тонна таран катса пӗчӗклетнӗ. Туса пӗтерсен вара палӑк йывӑрӑшӗ 5 тонна пулать. Палӑка икӗ уйӑх каялла нимелле тума пуҫланӑ. Халӗ ӗҫӗн юлашки, виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Эпир ӗҫлетпӗр, ӗҫлетпӗр, ӗҫлетпӗр вот чулпа та курӑнмасть вӑл, курӑнмасть. Мӗн тӑваҫ унта скульпторсем тесе ҫӳрес унта ҫынсем. А вӑл курӑнма тытӑнать кайран. Вот пример. Ҫав ӗлӗк пулнӑ вӗт вот фотоӳкерчӗксем тунӑ, проявлять тунӑ вӑхӑтра. Яран та растворсене курӑнмасть малтан нимӗн те. Кайран тытӑнать унта проявляться тума. И хӑвӑрт-хӑвӑрт тухса уже моментально кайран фотографисем пулаҫ. Вот ҫавӑн пекех. Палӑка туса пӗтерсен шыв яман хутӑшпа сӗрмелле, унтан хӑйӑр ӑшне хурса машинпа Крыма илсе каймалла. Чӑваш культурин кунӗсене йӗркелесе монумента савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма палӑртнӑ. Анчах та паянхи куна палӑртнине пурнӑҫа кӗртме укҫа-тенкӗ ҫителӗксӗр. Сӑваплӑ ӗҫе вӗҫлеме ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.